y según yo usé un condón. ¿Un verdadero luchador? O sea, un luchador chingón. Solamente se da a conocer hasta que cruce el otro lado de la frontera. Para que un luchador tenga realmente éxito, necesita dar su mente, cuerpo y su espíritu. En pocas palabras, huevos. Tal es el caso de mi ídolo, Hulk Hogan. Me pregunto, ¿qué me espera aquí en México, hijo? ¿Qué tipo de vida puedo darte? La familia, comida chingona, tequila de a poca madre, Luis Miguel, sabritas, tortillas hechas a mano, Laura León. No, no, la fama, lo verdadero chingón, está en el gabacho. Nueva York, McDonald's, Michael Jackson, gringas, tetas falsas. Te dejo aquí con nuestros ancestros, como una ofrenda espiritual. Les pido que te guíen y te protejan mientras llego a mi meta y ser parte del WWF. En 2-3 años, gano el campeonato, estaremos juntos, compartiendo el sueño americano. Tal vez un Mercedes también. A lo que llego, hijo, la razón por esta carta de aviso. En caso de que me tarde un poquito más de 2 o 3 años, o que nunca te enteras de mí, nunca te des por vencido hasta que logres tus sueños. De cualquier manera, haz algo que le dé honor a tu nombre, cabrón. No seas como tu tío, el Gordo Martínez, pudo ser un gran luchador. Tomaba, era mujeriego, malgastaba el dinero, peleaba gallos. La neta, te la pasaba chido con ese güey. Espera, ¿de qué hablaba? De cualquier manera, te quiero mucho, hijo. Deséame suerte. Y un día no muy lejano, estaremos juntos. Ya verás. Tu papá chingón. Blue Huevón. Blue Huevón. Blue Huevón. Blue Huevón. Blue Huevón. ¡Caguama! ¿Cómo estás, cabrón? ¡Caguama! ¿Estás chillando? No mames, cabrón. ¿Qué te pasa? ¿Por qué lloras? ¿Qué le hiciste a la tele? ¿Dónde está mi porno? Bueno, aquí los vamos a mirar. ¿Qué mamá? ¿Para qué chillas? ¿Qué tienes, Caguama? Cálmate. Caguama. Hay muchos pornos en el internet. Siéntate. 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 Cálmate. Te traje un regalo. Eso es. Eso es. La bebida de campeones. Ahora sí. ¡A entrenar! ¡A entrenar, cabrón! ¡Como los campeones! ¡Younger safe! ¡Infinity! ¡Judge, you deserve! You perceive infinity.